Acha mama nung le taoh buk ma khe tong klái to? Ang ba no tong ha na khe. Buktui yo tong ni se taoh? Akhe ro church tong no tong ha na. O, chá nung ni hing ye aidroih ni phai ja mi. Bo buktui bazar klái bo? Bo khe Gonganagar. Gonganagar. Acha. Ro bo Gonganagar area ba brekhe brekhe chápai, brekhe brekhe nungpai phi tong? Ba kha, no khe ba khe nai khe khe ha. Ya chakri khe nai khe khe ha, ma khe nai khe khe ha, kamai kasai pha no khe chálai phai tong. Bo nang le buktui, buktui gausoba klái ja bo nang le? Ching khe kinjang bo Gonganagar gausoba no ha ching khe ponchayat khe ba. Block le buktui yo nang le? Bo para no, bo bazar no? Acha. Hing khe bazar bar le kma bar klái ro? Sukurbar. Sukurbar. Sapta wo waiha ne? Acha, taoh bo buskang je, mama, Lok Sabha bai MP yo sbo no kplái khe nini mote wo nung choung phi tong, ba hoih chu phi tong, Delhi wo? Bo le khe nung pai pai si ya, pai pai si ya, je painani khe paina ha, chennani khe chenna ha, na khe. Are ya, abo to taula tamlai tongmo ba, keha painai, keha chennai. Keha painai, keha chennai, taula tanglaimo ba. Khe aboro nching yo nung le sbo no nini mote wo kplái khe hoih chu phi tong, mo man kau no se. Are aini mote le ang je painai pho pai thang to bo le. Bo le ang pai pho ang chári sam ya. Jara kaham khe chole tongmai nai, ma khe tongmai nai, bo no kaham ha. Je chári khai ni, proja no kaham ma khe be, proja no kaham ma khe be tui khe chári tongmai ni khe bo no kaham ha. Are dekho. Nini mung khe mama? Aini mung khe Purbe Achoi, Achoi song pha khe nang jamo. Kakurai hing ye pha khe. Acha, ta nu, taoh wo nu ro, mtui thanng ni phai mi klái? Ale dukan se tong ai le, ro se dukan, mane chá nung phai mi se. O, bo Gonganagar bazar de nu bazar khe tong. Ma dogan klái? Chung khe tiffin dokan. O, bo siksi kala nung ro dogan? Ai re, khema la 2010 chi khema na chung. O, ro bo dogan. Are pho chule dukandar, kuno facility, kuno je sorkar phai pho sujug subida pho chule mai ya. Ma kau phi saphi no bono CPM, Congress, BJP, je kuno phai pho chule dukandar hing khe, maha se mai ya sa, sungpai pho nai di bo bagra rao pho. Kau phi sam ya. Chini dukan ba panda le kuno sujug subida kroi. Je sorkar phai di, bo se ong tong ha. Je dukan to, kuno mane ma mong ni dabi la neng khe, no le dukan tong ou. Ni no le rang tong ou, ri tong ou, aba khe se chung dukandar rao le sa ja ou. Je chule maha sorkar phai pho chini ba le thanma, chung bebsa khe ma le chini develop, bebsa pho chung khe ma balo tong ha. Khe chung bo ta ha tre develop khe mchu ha. Ni chung bo khe chu no kam chu ou. Khe je sorkar se chung no akhe sujug subida wo phnuh ya, hing khe chung bekhe ma chung no je bebsa khe chá do. Je sorkar phai tho chule, je bini hingma aboro no chung na. Je kaham khe na bini no chule. Bo nang gausoba le buktui gausoba klái? Chung khe to tete ya bisi. Emna boro satta ponchayat ka ou. Bo nani yo khe satta ponchayat ni? Satta ponchayat. Chung khe tete ya bisi ni na. O. Bo nani sub division ni buktui klái? Chini khe sub division khe Ambassa. Ambassa. District khe? District khe Dhalai. O, acha. Hing khe, ro bo elaka wo nung to dogai rimo bali phi aba. Bsa family rao kano bo elaka wo je bo Gonganagar je bo side pai do? Bo ka ou hajar rao kai di. Hajar family. Mai ya, abo le si ya. Elaka ktorma bo? Elaka ktorma no. Emne nuh smai lai ya se, emne bazar le ktorma no sukba de ro le chachak lai ya no. O, acha, hing khe te tha kau ta. Bo phainai buskang Lok Sabha ba MP yo sbo no kplái khe ye nung nini mote ba nung khe chu phi tong ba san chu phi tong? Abo sa sa khnari khe. Kplái khe chumo le je kaham khe nai. Abo la le jang pho samai ya mane ang le jang pho khe, jang pho khe chu le slung cha ni tautui ding ba. Jang nangkhruh pho cha ya, jang nangkhruh pho cha ya. Khe jang je YouTube ba news rao nailai ou. Jang kha lasing sa khe bo ajang ha dei CPM kha, Congress kha, CPM, ongkha BJP abo dei honglai ba ye, abo le je being jang chole abo no khe nai chung pho. Jati ni baoh hing khe ba kma no khe nai being houhgra rao je, dopha ni je bekhe hing abo no nai na chung. Mane bo hing pho samai ya kho, ar dei ni mote wo na brekhe. Samai ya. Bo hing pho. Chung ba ta samo. Je dukan khe dukan khe chá nai ba, je phai pho sorkar. Bebsa khe bebsa khe chá nai khe ba. Mane je phai pho. Je phai pho. Khe bo na elaka bo na, na taingphuh samo tma GP se sa kha bo na, tma ponchayat se sa kha. O, tete ABC. Abo rao le brekhe bre lama rao, abo area rao le lama rao, tui rao, hor rao le bre. Chini to Kartik Kumar se, o chalma he ching le, Kartik Kumar khe. Lama rao le souh. Lama pho souh pho bo lanja ha na khe je being, je sasu hingmaimo, sasu lanja ha khe, ajang khe souh ya jang tho. Bsa kilometer no bo Ganganagar ba bo to. Nani abo para. 20 kilometer rao nai. Khe ta lama je pamo, ajang le bridge solin de napma. Bridge pho, bridge keha pai khna pho no mata na khe. Solin pho je souh ya, solin kama thung ya na khe. Lama kroi kho, lama souh ya ro. Souh ya, sole souh ha, ari pho no khe ita rao kroi kho na. Mane, watoi phai khe thanngmai ya ma lama. Thanngmai ya, abo rao le. Bsa kilometer rao no je watoi phai khe thanngmai ya ma. Emne 10 kilo rao nai. Khakchang. Bo dogaing le ata nini dogaing de bo? Bo siksi kala nung ro dogaing ri tongmo? Bo sinoi taklai bai khe bo sinoi kcha. Kma dogaing ri ja tong nung? O, tiffin dogan. Tiffin dogan. Khe bo bazar le kma bazar? Ganganagar. Bo buktui sub division under klái bo? Bo Ambassa sub division. Ambassa de. Hing khe district le khe? District khe Dhalai. Dhalai. Acha, hing khe na jang Gondasora bai le bsa kilometer rao no? 27 kilometer. Khe jang Ambassa bai le? 25 kilometer. Acha, hing khe ma baro bazar bar ong bo nang Ganganagar bazar? Sukra sal khe Sukrobar bai o. Sukrobar barha de? Mane sapta wo barha. Khe ro bo elaka le bsa poribar rao kano nung si de si? Bo Ganganagar wo de? Bo elaka, mane bo Ganganagar wo le si ya. Mane para ktor? Para ktor mano si ya, ong kha abo, bo nouhthai ticket mano ma bo kama khe sisouh ya. Para ktormo khe sisouh ya ne? Para le si ya. Acha, hing khe boro le brekhe brekhe chálai pai phi tong, brekhe brekhe nunglai pai phi tong? Brekhe roba. Phuh ba de khe na, khe tor na. Nai khe wo, muithung phanai phal wo are na. Bo nani le buktui Bidhan Sabha ni under klái bo? Aro khe 44 Raima Valley. 44 Raima Valley ne? Acha, hing khe ata bo te the kau. Bo buskang phainai ba Lok Sabha ba MP vote wo le, nung le nini mote le ba sbo no plái khe nung naichu phi tong? Mane Delhi yo sbo no MP khe naichumo, sbo no naichu phi tong ja, hingmo ma. Delhi yo de? Plái khe mala khe je bo, phainai taoh bo bortoman sorkar tongnai, bono no plái khe nai hing di, bo joto salai pai jamo. Khe nung pho abo no choungja ye tongja mi. Acha, khe ata ni mung khe? Aini mung khe Biloram. Reang. Acha, khakchang.